11 сентябрь көне Бикбулат авылында милләттәр кроссы үткәрелде. Сара аяклык көне айканлы оештырылды. Төрле флажоктар менән биҙәлгән мәктәп янындагы спорт майдансығына иртә менән яше, ҡарты, балалар баҡсаһына йөрөүсе бәләкәстәр, мәктәп уҡыусылары, ауыл халҡы йыйылды. Урал ауыл биләмәһе башлығы Илнур Сәйфуллин сарала ҡатнашыусыларҙы сәләмләп, уңыштар теләне, изге теләктәрен еткерҙе. Бөгөн беҙҙә Бикбулат ауылында ҙур байрам һымаҡ шул ҡәҙәр матур итеп биҙәгәннәр, спорт майҙансығын милләт кроссы тип атала бит инде. Бәләкәйҙәре лә, олоһо ла, кесеһе лә йыйылған һымаҡ, бөтәһе лә ойоштырылған, төҫлө тойола инде бына әлеге моментта беҙҙең ҡарашҡа. Шатланып килеп еттек ошо мероприятиеға. Был мероприятие нимәһе менән беҙҙең өсөн ҡыуаныслы тип әйтмәксемен. Мына ошо көндәрҙә, июль айынан бирле беҙгә Сайфуллин Илнур Миңнеғәли улы глава итеп назначать ителгәйне. Сентябрҙың башында беҙ уны һайлап ҡуйҙык бит инде. Ул килеү менән нисектер ауылда мына шундай йәнлелек башланды. Ойоштырыу һәләте уның бик көслө. Быға тиклем нисектер ауыл йоҡлаған һымаҡ ине. Шуға шул ҡәҙәр шатланып бөгөн килдек. Ул һәр береһенә үҙе, һәр бер кешегә үҙе барып етергә тырыша төҫлө. Һәр береһенә үҙе мөрәжәғәт итә. Мына шуныһы ҡыуаныслы. Мин кем икән тип, маһайып йөрөмәүенә ҡыуанабыҙ инде. Хатта бөгөн заказ һымаҡ көндә бит әле. Быға тиклем йонсоу тора ине. Бөгөн ҡояш йылмая, беҙҙең күңелдәрҙең ҡыуанғанлығын иҫбатлаған һымаҡ. Даже хатта тәбиғәттә йылмая тип әйтмәксемен. Ауылды берләштерерлек сараларҙы үткәреп торғанда, халыҡ бит ул берләшә барыбер. Ҡыҙыҡһыныуы икенсерәк була башлай. Эскелектән айырылып, бәлки кемдәр эсә инде. Бөтәһе лә түгел бит ул. Бар араларында. Уларҙы ла мына шулай итеп ылыҡтырға мөмкиндер тип әйтеп уйлайым. Мына Төпсән ауылында мин Резидә фамилияһы кем әле ул? Клуб мөдире. Бөтә ауылды бер ғаилә һымаҡ, бер татыу ғаилә һымаҡ бит ул тотоп тора. Мин шуға ҡыуанам. Мин кем икәнен дә белмәйем үҙем. Шул интернет селтәренән генә ҡарап. Бәләкәй генә мероприятие, берәй ғаиләлә, бәләкәй генә байраммы. Шуны һәр береһен эләктереп алып, әллә ул вообще аҙнаның 6 көндә, 7 көндә лә эшләйме икән тип хайран ҡалып, ҡыуанып ҡарайым инде. Мына беҙҙә лә ошондай сараларҙы халыҡты берләштерерлек, ойошторорлыҡ сараларҙы күберәк ойошторғанда, ысынлап та Айыҡ ауыл кимәленә етергә булалыр тип әйтеп. Старт һыҙығына тәүгеләрҙән булып иң бәләкәстәр, 3-4 йәшлек малайҙар һәм ҡыҙҙар баҫты. Уларҙы мәктәп уҡыусылары, йәштәр, ололар алмаштырҙы. Менә бөгөн шундай бик әйбәт кросс үткәрҙеләр бит инде. Һәм Айныҡ ауыл тигән сарала бер юлы үткәрелә. Менә мин беренсе тапҡыр йүгерәм, бындай ярыш тәүгә ойошторола. Һәм шулай уҡ мин үҙем дә сәләмәт тормош алып барам, эсмәйем, тартмайым. Һәм үҙемдең ауылдаштарымды шуға саҡырам. Йәш ғаиләләрҙән һаналған Фәттәховтар байрамға бөтә ғаиләһе менән килгәндәр. Атанан күргән уҡ юнған, әсәнән күргән тун бескән дигәндәй, был ғаиләлә һәр сабый спортты яратып үҫә. Мин Ғалия, иптәшем Даян, иң ҙур малайыбыҙ Ленар, Илфат килә, Райфат, Диана, иң бәләкәсебеҙ. Бына минең апайым да малай юлда бөгөн ҡатнашты. Бәләкәсемдән башҡа бөтәһе лә бөгөн йүгерҙеләр. Ошолай итеп, дальнейшем ярышлар үткәреп торһондар тибеҙ инде, ҡатнашырбыҙ. Мына ҡышҡыһын саңғы ярышы була, анда ла балалар барып участвовать итә, йөрөтәләр. Шуға бөгөн день трезвости бит инде. Шуға күрәтә мына беҙ поддерживать итеп килдек. Бөтәһен дә мына, бөтөн ауылды. Бөтәһенә лә һаулыҡ, именлек.
Иң мөһиме еңеү түгел, катнашу тиһәләр дә, һәр йөгереүсе финишка беренче килергә тырышты. Йөгереп арыгандан һуң уңган апайдар әзерләгән сәй табынында тәмлекәстәр, кымыз, кайнар сәй менән һыйланды. Сара һуңында һәр катнашыусыга йөгереү һөҙөмтәһе буенса почет грамоталары, медалдар, иҫтәлекле бүләктәр тапшырылды.